Fel arfer, os welwch chi giang mawr o stiwdant efo'i gilydd, mi fyddwn nhw'n lysio, labs wchan ac yn dodjo darlithoedd flat out. Ond mae'r lle wedi cael gafel ar 16 stiwdant o 4 prifysgol i gyflawni 6 her corfforol a meddyliol. A dim ond un tîm bydd yn fuddigol. Croeso i'r Rhyng-golympics. Y sialens gyntaf main tîm yn ei gwynebu ydy'r Airtrail, neu y trael awyr yn Cyw, sef canolfan dŵr gwyn rhyngwladol Caerdydd, Pont Burma, monkey swings, barrel crawls, zip wires a nets. I gyd 10 o droedfeddi yn yr awyr. Dydy hwn ddim yn cyfri tuag at y canlyniadau terfynol, ond mae o yn gyfle da i'r tîma dod i nabod ei gilydd ac i ni ddod i nabod ein tîma. Felly, pwy sydd gyntaf? Bangor! Ma ni. Jesus Christ! Dyma dîm prifysgol Bangor, Sioned a Ceri, a Cadi a Cai. Dau gariad. Off a gun. Dwi'n meddwl bod ni'n ffrio. Challenge wedi dreifio yn y car as well. Clywed y llais, hi deitha fi ffwrdd mae Tom yn deitha ffordd eraill, ti'n dod, oh god. Cael y lot o scary fyna. Dwi wedi gwneud lot o sports, dwi wedi gwneud lot efo Ceri, da ni wedi gwneud 10K o felly. Fi wedi probably mwy competitive, so fi wedi poen yn dyn sy'n trio cael ni ennill. O, mae Ceri'n super fit. Yn mynd i gair o glwyd chi, mae'n gwneud 10Ks mewn llai na awr. Gwai, quick, as fast as you can, do? Dwi'n mynd sportio gwbl. So ni'n meddwl bod fi'n cocky person. Mae mam eisiau live o hate, sy'n ni fel, ie. Ai, ffuck. Gobeithio, dod ar y top yn diwedd. Ready? 3, 2, 1. Aberystwyth! Wel, mae tîm Aberystwyth yn eitha amrywiog yn gymharu â tîmau eraill. Dyn ni gyd yn wahanol, dyn ni wedi gwneud pethau gwahanol a gobeithio bod gen bob un ohonyn ni rhywbeth gwahanol. Dwi'n iawn. Dyma Chris! I do live action games with Jeanette actually whenever there's spare time and there's enough students willing and able. We basically go around like twice a week and just try and play around with Nerf guns and try and shoot each other. Felly mae Dexter a Jeanette yn dweebs, ond pa ddiddordeba sydd gan Chris a Kurt? I don't want to say it on TV. Da ni'n gwybod, met, da ni'n gwybod. Na, dydy, dim tîm yma yn edrych yn rhy athletic, so... Cadydd. Cadydd. Sut o? Cadydd. Cadydd. Just Cadydd. Cadydd. Cadydd! Dwi'n meddwl fi dyn sy'n dod â syniadau ar tic-tacs. Dim bod nhw'n syniadau da, ond maen nhw yn syniadau. Dwi'n meddwl dwi wedi bod yn rili cocky, ia, na, i'n gyntaf, rwan dwi'n fatha... Ne. Dwi'n bach yn hyderus yn y llefydd rong, ella. Ella fi di'r person call yn y tîm, cos mae'r tîm bach o idiot. O, na! Wel, sy'r un o'n i'n rili sporty o gwbl. Otha, da ni gyd jyst yn ddiog. Come on, Erin! O'n i fod yn mynd i Zumba wrth dwytha. Oedden nhw'n gyd yn canslo jyst mynd i Pizza Express yn lle, so mae'r ochr diog o'r ochr sporty yn cael rhyw inner battle. Be dyn nhw wedi neud os dwi'n stuck? Neud o'n slo! Mae gennau ffobia o uchder, a dwi'n licio cael yn wallt yn lif, cos mae'n cymryd i hyd i sychu fo. Fi di wos y tîm. Ie, dyna dwi'n dod ar tîm. Fatha, scaredy cat. Major wedge girl. Na'i ffocin frifo! Wrexham! Wan, go! Na, da ni'n tîm bach da, so ni'n gweithio fi'n gilydd, gweithio fel tîm, siarad o fi'n gilydd, communication, cyfathrebu. Mae Aled di'r person mwyaf cocky yn y grŵp. Ar angol, boys, ar angol, dal ar angol, ia? Wel, ia, swn i'n dweud, swn i'n bach yn cocky, ond dim rhy borderline arrogance. Alla mae'n siarad gormod weithiau. Oh, fucking hell. Stop that. Ie, Speedy di nickname fi. So dyna gael galw gan rhan fwyaf o bobl Saesneg, cos dwi'n methu deud enw fi anyways. Eid yna, criw o'r weithgrig yn galw fi, wel, weithiau yn galw fi Wywash Goch. Quick, Aled, go on! Mae pawb yn galw fi'n legs ar y efo coesau enfawr.
Be, fod tynnu trons lawr? Na, nid trons. Trowsus o'n i'n meddwl. Dylsa tîm i curo overall, dwi'n meddwl. Pan amser ni'n aros? Dwi'n actually ddim yn symud! Fucking hell! Dwi'n falch mwyn i abneud dim yn coci. O, dwi'n mynd i ennill! Fi fucking sound. Ti... O! Dwi'n mynd? O! Na. Nes ymlaen saethu peli paent. Ia, bydd Aber Bangor Wrexham a Caerdydd, os dyn nhw'n gallu dod lawr ar high ropes, yn paintballio. Pchw, pchw!